Hotai sal Hornbill Festival laga main events khan loi thaka jaga Kisama village te moila bishi hua chinta dikhaishe. Phesama Village Council laga chairman Bizo M Kutso pra aji cleanliness drive ja homoi. Tai pra etu logote Nagaland to dry state hoile bi Kisama te mutu bishi pai thaka opor bi chinta dikhaishe. Kisama te moila bishi pai, alag nohoile bi government laga events khan loa piche koi kena Kutso pra sorkar ke responsibility loina Kisama laga cleanliness aro integrity rakhibi koishe, especially etu sal Hornbill Festival laga 25th sal jubilee homoi te tai pra village laga natural beauty rakhibole aro waste khan bi segregate kuribole lagia koishe. Moi laga naam tu Bizo M Kutso, Phesama Village Council Chairman ase. Ami aji amakhan Naga Heritage Kisama sapha kuribole ahise. Village Council members, GBs, youth organization, women organizations, etu khan amar bosti Phesama para ahise. Aru Kigwema village para bi village council, youth organization, women organization khan sob ahi kene moikhan government logot cooperate kuri kene takhan ki koi etu mani kene yate ahise. To heritage village tu sapha kuribo koi kene khobor pa time te moikhan ekbar tu jabo na nai enika moikhan decision lobole meeting kurise. Meeting kura to sob manu tate to hoile government laga program para sal bar whole year etu moila kuri di thake, etu lead kuri thake. Government to dry state ase koine Nagaland te mutu bikabole mana ase. Hoile bi yate Kisama area heritage village hole mutu bi pai koi. Aru loi kena ahibo khai thake koi. Aru Kigwema aru Phesama to hoile mane amakhan bosti to hoile mutu bika to mana ase. Moikhan ketia bi etu allow nakore. Etu karne khali yate heritage village te he mutu bishi pai ase koi para moikhan government ke kobole mon thaka tu amakhan state tu dry state ase koine declare kuri dise koi, kanun banaise koi. Hoile bi yate Kisama Naga Heritage Village tu hoile etu wet spot ekta, wet dustbin nishina jabra khan pura jama kuri thake. Mutu laga daba khan, bottle, plastic, ki ki nalagia khan, manu khan sabole mon nathaka ghin kam khan sob yate ahi kene kuri thake. Etu area tu bishi sundur thakise, poila jungle, ekdom sundur jaga ase, etia bishi letera kuri dise. Kigwema aru Phesama tu etu mati government dibole bishi mon bikhai kene he dise. Kile mane etu ekdom bhal khuri khan thakise. Aru kunba area tu moikhan kheti kuri thakise. Tate bi alu aru dusra bijon khan bhal bhal ulai thakise. Aru government eneka lobo pa nimite moikhan di dise. Etia tu government thik etu area tu bhal para sapha kuri rakhile amakhan nimite bi bhal hobo. Kile mane hudai sal amakhan tu government logot cooperate kuri kotha mani kene sapha kuribole ahi thake. Hoile bi meeting kuri ja time te, "Ei, manu khan 12 months tu moila phekai thakibo, letera kam kuri thakibo, sabole ghin thaka kam kuri thakibo, khabole ghin lage khan sob khai thakibo. Tate jama kuri thakibo, bosti manu jai kena etu sapha kuribo ni koine question bishi ulai." Etu karne government ke request kuri ase, etu bhal jaga tu bhal para rakhile Phesama bi bhal naam pabo, Kigwema bi bhal naam pabo. To government laga program tu tate para sabole bi sundur hobo neki koine, amakhan tu bosti manu ase, iman government laga eku najane, hoile bi nijer laga idea share kuri ase. Amakhan yate Kisama tu hoile Kigwema laga mati bi ase, Phesama laga bi ase. Hoile bi dusra bosti nimite moikhan decision lobo nware. Phesama Village Council tu bar bar meeting kuri ase. Hornbill Festival celebrate kuribole dangor din ahi ase koi, 25 years hoi ase koise, to silver jubilee celebrate kuri ase koa para. Ami khan government logot modot kuri kene etu jaga tu bhal para sapha kuribo lage. Etu karne ami khan bi social work bi barata time di kene etu sapha kuribo. Aru etu jabra khan loi jai kene dusra jaga te ami khan ekta jaga te jama kuri ne kineka hoile etu khan jama kuri rakhibo aru helai dibo eneka jaga ekta mati plastic bottle khan tu mati bitor jal dhalile bi etu tu kharab hole bi nohoi. Etu karne etu tu alag kuribo aru plastic papers khan tu mati bitor te bi dabai dibo, nohole julai dibo, enaka program ase. Etu karne village council bar bar meeting kuri ase, aru government laga idea bi lobo, ama khan ke guide kuribi koine government ke bi request kuribo. Enaka te fasla kurise de.